Indo-Myanmar border Ngamkhei paringda Ngamkhei Sambal Khabagi Thabakta Cooperation Piroi Haina Kuki gi village safe tarukna Thadorakhre Cherol amana KHANGHALLAKLI Cherol asina makha taraduna hai Kuki jo furukki yenglaga political demand fangdriba fawba amadi lamdam masida tangdu laitaba fibam ama hanjallaktriba fawba Kuki village safe taruk asina Bharat Sarkarna paikhalagliba Ngamkhei Sambal Khabagi Thabakta Cooperation Pidanaba warep laukre Mari lainaba authorities singnasu Ngamkhei Sambal Khabagi Thabak asi lepnaba KHANGHALLAKLI Nakalamaromda United Naga Council UNC nasu Ngamkhei Sambal Khaba amadi Free Movement Regime FMR sana hankidabagi mayokta yaningdaba fongdoktuna kholau kaya lauduna lakli hiram asigi matangda United Naga Council UNC ga Bharat Sarkar ge mehul singa wari sanakiba laikre dobo ngasi fawa yasinaba purakpa ngamdri haina Cherol aduda palli